Online railway ticket ba train ticket brekhe tang yag nai, abo ma no tui ye nrao taoh pho gbangma brouh si ya kho tong kho. Hing khe nrao gbangma brouh se taoh wo pho dukan rao wo thanng ye ba bazar rao wo thanng ye nrao para bai bazar hakchalma khe ye ong ye tong pho nrao bazar rao wo thanngkhlai thanngkhlai ye se train ticket rao taing ri ye la ye tong ou, dukan bagra rao no nrao rang extra charge ri ri ye se abo dei khe nrao taing ri ye lapai tong kho. Hing khe abo ni baoh panda wo tini ang nrao ni baoh panda wo khe ye bo videos tuibi ye phai ha. Bo videos wo tini ang nrao no phrung ye ri nai, brekhe ye chung sasaoh wo chini mobile smartphone bai nouh wo tong ye chung krungha wo thanng ya mani, dukan wo thanng ya mani, bazar wo thanng ya mani khe ye keha thing pho chung thanng ni nang ya mani bai khe ye chung sasaoh wo chini mobile smartphone bai brekhe railway ticket chung book khe ye la nai. Abo joto suh process rao no tini ang nrao no bo videos wo phnuhpai ye ri nai step by step. Nrao no ang Kaubru bai srai srai khe ye sa ye ang nrao no phrung ye ri nai. Nrao videos no paisouh ri ye nai ye tong di. Nrao videos no paisouh ri ye nai ha sing khe nrao kaham khe ye step mchi mai nai, akhe nrao sasaoh wo nrao mungha khaukchimo kroi yo khe ye railway ticket nrao 5 minutes ni bsing yo tang ye lamai nai nrao ni nouh wo tong ye. Hing khe nrao railway ticket tang yag nai ni baoh panda wo khe ye poila wo khe chung tma ma khe nai, bo ma apps nrao bo nai nuh tong na, IRCTC Rail Connect hing tong ou. Bo IRCTC Rail Connect hingmo ma apps, bo IRCTC apps no nrao skang download ma khe nai Play Store wo. Nrao Play Store wo thanng di, Play Store wo thanng ye nrao IRCTC hing soi ye search khe di, hing khe nrao bo apps malai nai. Bo apps no nrao skang download khe ye install khe di, install khe pai khe chung poila wo railway ticket book khe nai ni baoh panda wo skang IRCTC ni user ID bai password snam ye ma la nai. Hing khe nrao gbangma brouh taoh wo choung ye tong na, IRCTC ni user ID bai password le brekhe ye snam la nai hing ye. Hing khe abo question ni answers mai yag nai ni baoh panda wo nrao videos description box wo check khe di, ang videos ni links tao ye ri tong ou. Brekhe ye IRCTC yo user ID bai password snam ye la nai, abo joto suh full process nrao videos mai nai, nrao videos nai ye nrao kluh kluh snam ye la di user ID bai password. Hing khe nrao ni IRCTC ni user ID bai password maipai ha sing khe nrao je dei khe pho nrao train ticket tang ye lamai ou, nrao ni PhonePe, Google Pay, Paytm dei khe pho nrao je dei khe pho chung gbangma lama tong ou chung rail ticket tang nai ni baoh panda wo nrao je thing dei khe pho hah ye tang mai ou. Arphuh nrao rail ticket tang nai ha sing khe nrao ni baoh panda wo nangthaohmo khe IRCTC ni user ID bai password. IRCTC ni user ID bai password kroi ha sing khe nrao mungha pho khe mai ya nai, nrao rail ticket tang ni pho tang mai ya nai, nrao rail ticket tang ni hah ha sing khe nrao no user ID bai password saing yag nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao skang IRCTC yo user ID bai password brekhe snam nai, abo videos no skang nrao naigra di, naipaimo ni yakgu wo nrao user ID bai password snam pai ye nrao bo IRCTC apps wo hah ye nrao train ticket tang mai ou. Hing khe phai di taoh le chung nailai na, taoh le chung chini user ID bai password pho snam pai ye zai ongphi ha. Hing khe user ID bai password snam pai ye zai ong khe chung brekhe railway ticket le tang nai, taoh wo nrao no direct process phnuh ye ri nai. Khe railway ticket tang nai ni baoh panda wo chung taoh wo bo apps wo ma hah nai, bo nrao nai nuh khna IRCTC apps, bo aini taoh wo already install tong ou. Hing khe nrao pho bo no install khe ye user ID bai password rao snam pai khe bo apps no khusa di, khe taoh ang bo open hingmo click khe ri nai, khe bo open hingmo click khe ha. Open hingmo click khe pai khe chung sa ma naising nai boro wo. Taoh chung sa wait khe gra na, boro net sa slow mo ni baoh panda wo. Hing khe nai di, boro bodei khe phai nai, bo alert, bo notice boro nrao pore mchu khe pore nai mai ou, bo no COVID-19 ni boro instruction rao brao ri ou. Hing khe boro no nrao pore pai ye naipai khe bo OK hingmo wo click khe ri di. OK hingmo click khe khe chung sa ma naising nai. Hing khe nai di, boro wo gbangma option tong ou, nrao boro nai nuh khna plan, my journey, my bookings, PNR inquiry, refund history, cancel ticket. Khe jang tre tola bo nai ha sing khe nrao nuh nai flights ticket, bus ticket, hotel, order food, hing khe tre gbangma option tong ou abo dei khe. Hing khe tini yo chung nailai naima khe train ticket le chung brekhe tang yag nai, abo no se chung nailai na. Hing khe chung train ticket tang yag nai ni baoh panda wo khe tma ma khe nai, jang bo plan my journey mo boro click khe di, khe bo plan my journey mo boro click khe ri ha. Click khe pai khe boro nrao nai nuh khna, boro sahka wo from to hing tong ou. Hing khe bo from hingmo boro skang select khe di, from hingmo wo. Khe from hingmo select khe khe nung buktima station ching yo train kanai ba buktima zaga ching yo nung train kanai, abo zaga ni mung boro soi ma ri nai ba station ni mung. Hing khe taoh boro ang soi nai Agartala, AGARTALA, boro soi ye search khe di, hing khe bo phai ha nai di Agartala hing ye AGTL, khe bo no select khe di, boro click khe ye. Hing khe boro ong ha Agartala station, train ka yag naima station khe bo Agartala ni ching yo. Hing khe thanng ye souh naima jang bo to hingmo, bo to hingmo wo click khe di. Boro khe nrao bukti zaga wo thanng nai, abo zaga ni station select khe di boro wo. Hing khe boro taoh ang select khe nai Dharmanagar, jang bo tola pho phai tong ou DMR Dharmanagar hing ye phai ya, hing khe nrao bo search wo pho soi lamai ou DHARMA Dharmanagar hing ye. Khe boro ang soi ha, soipai khe bo phai ha DMR Dharmanagar hing ye, khe bo no select khe di. Khe boro from bai to boro select khe pai ha. Bo from hingmo khe chung je buktuima station ching yo train kanai, abo ma station ong ha. Hing khe to hingmo khe chung buktuima station wo thanng ye souh ye nai, abo station ni zaga mmung ha. Khe bo from bai to select khe pai khe chung tma ma khe nai. Jang bo tola wo nrao bo nai nuh khna class hing tong ou, all classes hing tong ou. Hing khe chung tma ma khe nai, bo class hingmo wo nrao click khe di, bo class hingmo click khe ha. Class hingmo click khe pai khe boro nrao class select ma khe nai, nrao buktui deima seat lanai, brezatma seat nrao khatung, boro nrao select khe ye lamai nai. Sleeper de khatung, first class de, second sitting de, third AC de, second AC de, first AC de, boro pah ha tong ou. Boro nrao je khatungmo boro select khe la di. Nrao sleeper wo taingnai hing khe sleeper select khe di. Hing khe taoh ang nrao no for example ni baoh panda wo bo third AC bo ma no nrao no select khe ye bo ma no taing phnuh nai, bo no book khe phnuh nai. Hing khe bo third AC bo ma no ang bo click khe nai, bo third AC mo boro click khe ha. Boro click khe pai khe chung taoh khe tma ma khe nai, bo tola uchih departure date tong ou, bo departure date hing ye bo nrao nai nuh khna. Bo departure date wo boro click khe di. Boro click khe pai khe taoh khe nrao boro date select ma khe nai. Buktui sal wo nrao thanng nai, abo ma sal boro nrao select ma khe nai, sal tal boro nrao select khe la di. Khe taoh wo ang for example April, April wo ni taingnai, April tal ni baoh ye khe March, hing khe bo plaihma khe tong, boro click khe khe bo slái thanng nai, April souhphai ha. Hing khe April ni boro nrao buktuima sal wo ticket la ni mchu, buktuima sal ni baoh ye ticket la ni mchu, boro nrao select khe di. Dei, hing khe taoh wo ang bo 29 select khe nai, khe 29 select khe ha. 29 select khe pai khe bo OK mo wo click khe di, khe OK mo click khe ha. Khe bo 29 April taoh wo ang date select khe pai ha. Date select khe pai khe taoh khe chung bo search trains hing tong ou, bo search trains hingmo wo click khe ma ri nai, bo search train mo wo click khe ri di. Boro click khe pai khe taoh wo nai di, boro bodei khe phai nai. Hing khe taoh khe chung boro wo select khe ma la nai, bo no waiha refresh khe ri nai ang, bo nai di, boro show khe ang tong khe bo no, bo khe khe nrao nai nuh khna bo refresh mo, boro click khe ri di. Refresh mo click khe pai khe nai di, boro wo bodei khe nrao nai nuh nai, available 29 April, boro nrao nai nuh nai, 30 April wo pho available tong ou, khe 1 May, boro pah ha je available tongmo khe ABL bodei khe baihkhouh nai available. Hing khe taoh wo chung buktuima taingnai boro nrao select khe mai ou, boro nai di, second sitting, hing khe bo sleeper, bo sleeper SL khe sleeper, hing khe bo 3A khe third AC. Khe boro je nrao khatungmo, boro nrao select khe lamai ou. Khe boro ang taoh wo third AC bo no select khe toing ha. Hing khe bo jang tola bo nrao nai nuh khna bo Friday 29 April ni bo available. Hing khe bo train ticket ni dam khe bo boro 505 rupees ong nai third AC yo. Bo third AC select khe ha, hing khe sleeper ong khe boro sleeper wo select khe di. Sleeper ong ha sing khe 145 rupees ong nai, hing khe bo second sitting, second sitting wo khe 80 rupees. Hing khe taoh wo ang bo third AC bo no select khe nai, third AC select khe ha. Third AC yo khe 505 rupees boro brouh keha ni nangnai ticket. Hing khe taoh wo boro third AC select khe pai ha 29 April ni baoh ye. Boro nrao tre date ni baoh ye nang mi hing khe bo 30, bo pho select khe mai ou 30 April, arpho taoh wo ang bo Friday 29 April bo no la nai, 29 April ni, hing khe bo 29 April select khe ha. Select khe pai khe bo passenger detail mo boro click khe ri di, jang bo tola wo passenger detail mo click khe di. Passenger detail mo click khe khe boro nrao ni IRCT ni pin boro nrao no saing yag nai, nrao 4 digit je pin snammo abo ma pin no boro stao di. Boro wo taoh wo ang pin stao ri nai, aini pin. Pin stao pai ha, pin stao pai khe nrao bo captcha code nai nuh khna MJFD tong ou, bo ma no boro wo stao ri di, enter the captcha hingmo. Khe taoh ang bo no boro stao ri nai MJFD. Khe bo no stao ri ha, stao pai khe login hingmo wo click khe di. Khe bo login mo click khe ri ha. Login mo click khe pai khe taoh chung sa ma naising nai. Khe taoh verify tong ou boro wo. Hing khe taoh wo verify ong pai ha, verify ong pai khe taoh wo chung chih tre waiha bo passenger detail mo boro click ma khe phi nai, passenger details mo click khe di. Passenger details mo click khe pai khe boro bodei khe phai nai bo confirmation, bo no I agree mo, bo I agree mo click khe ri di, khe I agree mo click khe ha. I agree mo click khe pai khe chung sa ma naising nai, khe taoh boro nai di senior citizen concession not allowed for this train. Bodei khe tong khe bo no OK mo click khe ri di. Hing khe taoh khe chung bo ma page wo khe tma ma khe nai, taoh khe chung boro passenger details boro chung ma stao nai, je passenger ni details ba chung boro wo ma soi nai. Khe boro nrao nai nuh khna bo train khe ong ha AGTL SCL Express, hing khe train number khe bo 15663. Khe bo ma khe train number ong ha, hing khe bo Agartala ni ching yo Dharmanagar thanng nai, khe date khe bo 29 April. Hing khe boro wo time khebu bo Agartala ching yo 11:10 ching yo baihkhouh nai, hing khe Dharmanagar wo khe 1:41 wo thanng ye souh ye nai. Hing khe bodei khe ye chung boro chini train details rao kma rao pah naipai khe, jang tola wo nrao boro wo select passenger hing tong ou. Bo select passenger hingmo wo chung click ma khe nai. Boro nai di, select passenger hingmo, boro add new hing tong ou. Add new hingmo wo click khe ri di. Add new hingmo click khe khe boro passenger ni mmung ma soi nai. Boro nrao ni passenger mmung soi di. Taoh for example, boro ang mmung soi ri ha. Passenger mmung, je nrao ni documents wo Aadhaar card wo brekhe mmung tong, abo dei khe same to same boro nrao ma soi nai. Hing khe soipai khe jang bo age hingmo, boro borsi, nrao ni borsi bsa ha, boro wo soi ri di, 22 de, 21 de, 22 de, abo dei khe. Khe taoh ang boro for example stao ri nai 23. 23 stao pai khe bo gender, boro select khe di, boro chla de broi de, chla hing khe male, broi hing khe female, boro soi ri di. Khe ang boro male select khe ha. Male select khe pai khe, jang tola wo nationality, bo India automatic select tong ou, bo India no toing di. Abo pai khe nrao jang bo berth preference, bo no nrao select khe mchu khe khe mai ou, nrao seat tola de lanai, sahka de lanai, abo deima bo berth preference, bo no nrao boro wo click khe di, bo steh khe pláima khe tong, boro click khe ri di. Khe boro nrao seat select khe mai ou, buktima side wo nrao kamchu, chama ja de kamchu, tola ni seat de lamchu, sahka ni seat de lamchu, hing khe side lower, side upper boro tong khe taoh ang bo middle, middle no lanai khe middle select khe ha. Khe middle select khe pai khe chung tma ma khe nai, jang tola ma phaikhlai nai, jang tola wo phaikhlai khe nrao bo nai nuh khna steh khe add passenger tong ou, bo add passenger mo wo click khe ri di, hing khe bo add passenger mo click khe ha. Add passenger mo click khe pai khe boro nai di, passenger ni details add ong ye thanng ha. Hing khe taoh khe chung jang tola wo ma phaikhlai nai. Khe boro nai di mobile number, boro nrao ni mobile number, boro passenger ni mobile number stao ri mai ou. Je bo mobile number rimo, aboro wo nrao ni ticket ni details boro mai nai, hing khe tola wo email pho tong nai. Je nrao ni IRCTC bai nrao je IRCTC account snam phuh wo mobile number, email rimo, abo automatic boro phai nai. Hing khe je abo nrao mobile number bai email ID rimo, aboro se nrao ni ticket pho, nung ticket taingpai khe aboro se nrao no ticket pho send khe ye ri yag nai. Khe abo ni bo panda boro mobile number bai email ID automatic tong nai, je chung IRCTC account khusa phuh wo rimo, abo ma automatic tong nai. Hing khe boro nrao slái mchu mi khe boro slái pho laruh mai ou. Hing khe taoh ang boro slái ya, boro aini mobile number bai email ID boro automatic tong ou. Hing khe abo dei khe chung mobile number bai email ID ripai khe jang tola wo phaikhlai di, jang tola wo phaikhlai khe nrao bo nai nuh nai other preference hing tong ou. Khe bo other preference hingmo wo boro nrao bo tick mark khe ni mchu khe khe mai ou, khe bo no khe ya pho no kau kroi, boro mungha problem kroi. Khe bo no je brekhe tong abo dei khe pho nrao toing mai ou. Khe abo ni khui ye jang boro nrao nai nuh khna boro aini mmung automatic boro baihkhouh tong ou. Khe bo mmung boro baihkhouh tongmo wo bo no nrao bodei khe baihkhouh tong ha sing khe, bodei khe nrao ni baihkhouh tong ha sing khe bo no delete khe khui di. Bodei khe delete khe khuipai khe boro nai di taoh khe ma hing sa boro enter prefer coach number. Hing khe boro nrao ni coach number stao ma ri nai. Nrao buktima seat wo achouh nai ba buktima coach wo nrao achouh nai boro coach number stao ri di. Khe boro coach number tong ou gbangma sleeper ni hing khe S1, S2, S3 abo dei khe coach number tong ou, khe tre third AC ni hing khe abo dei khe tongnai B1, B2 abo dei khe rao tongmai ou. Khe je boro nrao ni coach number, je nrao buktima coach number khasouh, abo no boro nrao choose khe la di. Hing khe taoh ang boro third AC yo ticket taingmo mo ni baoh panda wo boro, for example, boro ang stao nai B2. B2 stao ri ha. B2 stao pai khe chung bo reservation choice boro le maha pho khe ni nang ya, none boro so khe tong, khe boro je brekhe tong abo no toing di. Khe abo pai khe jang bo tola wo your destination address, boro wo destination address chung stao ye ma ri nai. Destination address hingmo khe je chung buktima station wo thanng ye mkhaih ye nai ba chung buktima station wo thanng ye chung souh ye nai, abo ma station ni address chung boro wo details fill khe ma ri nai. Hing khe taoh boro ang ticket taingmo khe ong ha Agartala ni ching yo Dharmanagar thanngnaima. Hing khe Dharmanagar khe ong ha chung thanng ye souhnaima ba ang thanng ye souhnaima. Khe abo ni baoh panda wo boro wo taoh wo chung Dharmanagar ni address fill khe ye ma ri nai. Khe taoh boro ang Dharmanagar ni address fill khe ri nai, bo address line 1 boro wo. Khe boro soi nai Dharmanagar hing ye, Dharmanagar railway station hing soi nai. Khe boro ang railway station hing soi ri ha. Hing khe boro Dharmanagar railway station wo thanng ye mkhaih ye nai, khe abo ni baoh panda Dharmanagar railway station soi ri ha. Abo soipai khe address line 2, address line 3 boro optional se, boro chung soi ya pho kau kroi, hing khe nrao soi mchu mi khe soi mai ou. Khe boro optional mo ni baoh panda bo no chung soi ya pho no bera mai ou. Hing khe abo pai khe chung boro wo pin code stao ye ma ri nai, bo pin code hingmo boro wo. Boro pin code khe nrao nrao ni je thanng ye souhnaima zaga, aboro ni pin code stao ri di. Khe taoh boro Dharmanagar ong khe Dharmanagar ni pin code boro ang stao ri nai. Khe boro Dharmanagar ni pin code khe ong ha 799250. Khe bo no stao ri ha. Pin code stao pai khe nai di, boro tre fill khe tong ni nang ya, boro automatic paha detect khe phai ha, buktima state, buktima district, akhe buktima post office, paha boro wo bung sasaoh detect khe la ha. Khe boro nai di, North Tripura, Tripura, Dharmanagar HO boro phai ye tong ha. Boro nai di, bo no ang click khe nai, bo Dharmanagar HO. Bodei khe bung sasaoh detect khe ye la ou. Hing khe abo pai khe nai di, jang tola wo bo payment mode hing tong ou. Bo payment mode wo chung bukti dei khe rang pay khe ri nai, ba bo ticket ni dam chung brekhe ye rang ri ri nai, abo ma chung boro select ma khe nai. Boro nrao ni credit card, debit card, net banking, wallet, akhe tre nrao ni ATM card dei khe ye nrao rang pay khe nai khe bo sahka ni bo no select khe mai ou. Khe jang bo tola tre keha tong ou, bo pay through BHIM UPI hingmo. Boro wo select khe ha sing khe bo bai khe chung chini PhonePe, Google Pay, Paytm dei khe chung rang pay khe ye ri mai ou. Khe abo ni baoh panda taoh wo ang bo pay through BHIM UPI hingmo bo tola no no bo no select toing ha. Khe abo pai khe jang bo tola wo travel insurance, bo travel insurance no nrao lamchu khe lamai ou, lamchu ya khe bo no la ya pho no nrao toingmai ou. Khe bo nrao lanai khe bo sahka ni yes and I accept the travel insurance mo boro select khe di. Khe lamchu ya khe bo no, I do not want to travel insurance mo bo no select khe di. Khe boro ang nrao no suggest khe ou, nrao bo travel insurance la di, bo travel insurance la khe nrao bo panda kaham ong nai. Khe abo ni baoh panda bo yes and I accept the travel insurance mo boro select khe di. Khe select khe pai khe chung tma ma khe nai, taoh khe review journey details mo boro chung click khe ma ri nai. Khe bo review journey details mo click khe ri di. Review journey details mo click khe pai khe boro wo chini ticket ni paha information ba details boro chung nai nuh mai nai. Nai di boro sahka thaoh chi yo par ha naikhlai di, boro nrao ni train ni mung khe AGTL SCL Express, hing khe train number khe 15663, hing khe nrao ni train thanngnaima khe Agartala ni chi yo Dharmanagar, khe time rao pho no boro nrao nai nuh tong khna, phaing ni 11:10 ching yo Agartala ni ching baihkhouh nai, khe Dharmanagar wo khe thanngsouh nai sarui ni 1:41 wo thanng ye soih ye nai. Khe abo dei khe chung boro passenger details rao kma rao pho boro nrao nai nuh khna, aini mung baihkhouh tong ou, khe boro email ID, mobile number boro pah ha, chung boro nuh nai travel insurance, travel insurance ni baoh ye boro wo extra charge ma ri nai, khe convenience fee chung boro wo 20 rupees ma ri nai plus GST. Khe abo dei khe pah ha chung boro details ripai khe chung tma ma khe nai, jang tre tola wo ma phaikhlai nai. Tola wo phaikhlai khe chung bo captcha fill khe ma ri nai, bo nrao nai nuh khna, type in the box below hing bo sahka wo nai nuh tong khna, 8UJI bo captcha code no chung boro stao ma ri nai. Khe boro type here mo boro click khe di. Type here mo wo click khe pai khe bo sahka wo nai nuhmo 8UJI bo no boro wo soi ri di. Khe boro ang soi ri nai 8UJI bo no soi ri di. Je boro wo brekhe nai nuh, abo dei khe same to same bo captcha code no stao di. Bthai kto khe kto, steh khe steh, hing khe 123 ma mthai khe 123 ma mthai stao di. Khe boro captcha code stao pai khe chung tma ma khe nai, bo proceed to pay hingmo wo chung click khe ma ri nai. Khe boro total khe 528.95 rupees chung boro wo taoh wo rang pay khe ma ri nai. Khe pay khe nai ni baoh panda wo proceed to pay mo click khe ma ri nai. Khe bo proceed to pay mo click khe ha. Click khe pai khe yes mo click khe ri di. Yes mo click khe pai khe sa loading la nai. Sorry, invalid captcha tong kho, captcha check kho ni khe taoh waiha captcha code fill khe snam nai khe OK mo click khe ha. OK mo click khe pai khe uchih tola thanngkhlai nai, bo captcha code nai di, bo kama khe chung stao ri nai. HOQM, bo no taoh ang boro stao ri nai. H small letter, H O Q M. Stao pai ha, stao pai khe bo proceed to pay mo boro click khe ri nai. Proceed to pay mo click khe pai khe yes mo click khe nai. Khe taoh chung sa ma nai si nai. Hing khe nai di, taoh khe boro payment option phai thanng ha, chung bukti dei khe payment khe nai, multiple payment options. Bo sahka ni boro select khe mai ou, ya khe bo BHIM UPI bo pho chung select khe mai ou. Khe taoh ang bo BHIM UPI bo no select khe nai. Select khe pai khe boro chung select khe di, bo nouh steh khe bo ktingma khe nai nuh khna, boro click khe di. Boro click khe pai khe chung tma ma khe nai, jang bo pay 528.95 mo boro click khe ri di. Khe bo pay mo click khe ha. Pay mo click khe pai khe taoh boro bung sasa detect khe thanng nai. Khe boro je nrao ni PhonePe, Google Pay, Paytm nrao use khe mobile number boro stao ri di. Khe taoh boro ang stao ri nai mobile number, boro mobile number stao ri di. Ong ya khe bo nrao boro nrao ni UPI ID pho boro stao ri mai ou, nrao ni UPI ID boro stao ri di. Hing khe UPI ID stao ya hing khe bo nrao jang boro nrao ni mobile number pho stao ri mai ou. Khe taoh ang boro mobile number stao ri nai. Taoh ang aini mobile number stao ri nai. Khe taoh boro mobile number staopai ri ha. Mobile number staopai khe chung tma ma khe nai bo proceed mo wo click khe ma ri nai. Khe bo proceed mo click khe di. Proceed mo click khe pai khe taoh boro chini mobile number wo keha OTP phai nai. Taoh chung OTP wait khe ra na, khe OTP souhphai ha 604190. Khe taoh bo no boro stao ri nai 604190. OTP staopai ha, OTP staopai khe verify mo click khe ri di. Verify mo click khe pai khe, taoh khe boro je chini UPI bai link tongmo bank account boro show khe nai. Je nrao ni bank account nrao UPI apps bai link khe tongmo, abo paha boro show khe nai nrao ni account. Khe boro nrao ni account select khe di, je buktima account no rang tong, abo ma account select khe di. Khe taoh boro ang account already aini select tong ou. Select tongpai khe bo pay 528.95 boro chung click khe ma ri nai bo pay hingmo wo. Khe pay hingmo click khe ri ha. Pay hingmo click khe pai khe taoh wo boro redirect khe thanng nai, boro sisa 5 minute ni bsing yo chung bo rang pay khe ma ri nai, khe message pho nrao nai nuh khna, sahka wo nai nuh ha, request, payment request thanng ha message. Hing khe taoh wo chung Paytm apps thanng ye khusagra na, khe boro 5 minutes ni bsing yo payment khe ruh ni nang ou, are khe bo bung sasaoh cancel thanng nai ba bo page expire ong thanng nai. Khe taoh wo Paytm apps wo thanng nai, khe Paytm apps wo phai khe bo Paytm nai di, bo no khusa nai. Paytm apps khusa ri ha. Paytm apps khusa pai khe taoh wo chung sa ma naising nai. Khe taoh wo sa naisingra na, khe bo no nai di bo message phai ha, 528 bo IRCTC ni ching yo bo payment request souhphai ha. Hing khe chung bo no tma khe ma ri nai, bo pay hingmo click khe ye chung bo no pay khe ma ri nai 528 rupees. Hing khe bodei khe chung pay khe pai ye ri ha sing khe, pay khe paimo ni yakgu wo, bo rang pay khe pai ye ripaimo ni yakgu wo khe chini email bai akhe mobile number wo aro wo message thanng nai. Akhe chini email ID yo pho no, abo email ID yo chung no chini ticket send khe ye ri yag nai. Hing khe chung chini email wo ticket maisao pai ha sing khe chung abo ticket no email ching yo download khouhlai ye chung abo no use khe mai ou. Akhe chung train kani thanng phuh wo chung chini je email wo ticket maisaomo, abo ticket no chung phnuh ye train kamai ou. Hing khe ong ya khe bo chung abo ticket no chung xerox pho kakhouh ri lamai ou computer dukan wo ba xerox machine wo khe ye chung xerox machine bai khe ye xerox pho kakhouh ri ye chung abo ticket no lamai ou. Khe bodei khe ye chung sraha ni bsing yo chung chini mobile smartphone bai nouh wo tong ye chung train ticket tang ye lamai ou, chung kroiha pho thanng ye tong ni nang ya. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai ya khna hing ye, brekhe ye chung sasaoh wo chini mobile smartphone bai train ticket tang nai abo joto suh process rao no. Khe nrao bo videos wo samung chumo rao mai ha sing khe nrao videos no like khe di. Khe tre nrao ni kla pa bra pa bai pho nrao share khe lai di bo videos no, je siya rung ya rao pho bo videos no nai ye brao pho simai yag nai, khe brao pho rungmai yag nai ni baoh panda wo. Khe chung malai phi nao chih tre buskang videos wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao videos no raisa mo ching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.